Kagak bisa main pukul, malu sama wanita gendut. Oh. Serampang serimping. Jibetan dalam selampai, Bang. Siapa tuh, Bang, samping? Calon besan sampai, Bang. Oh, calon besan, Bang, baru sampai, Bang. Iya, Bang. Rumah gedongan, rumah Belanda, Bang. Pagar kawat tiang besi. Gua nggak mau tahu nih, Bang, rombongan dari mana mau kemana. Kalau lewat sini kudu permisi, Bang. Oh gitu, Bang, ya. Bang, sebelumnya ayo mohon maaf nih, Bang. Kalau memang ayo rombongan segini banyak pagi-pagi ke kampung Abang, belum sempat permisi, Bang. Tapi sebelumnya ayo ucapin, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa nih, Bang? Abang datang pagi-pagi gini hari membawa rombongan segitu banyak. Emangnya abang nggak tahu? Bapak Sagon lagi punya hajat. Emangnya abang nggak tahu? Oh gitu, Bang, ya. Bang, sekali lagi ayo mohon maaf, Bang. Kalau memang sekiranya kedatangan ayo pagi-pagi begini bawa rombongan segini banyak mengganggu abang punya acara, Bang. Ya jelas, Bang, ganggu, Bang. Tapi asal abang tahu, Bang, ayo pagi-pagi bawa rombongan segini banyak dari Condet datang ke kampung abang tujuannya baik, Bang. Mau ngapain, Bang? Yang pertama, Bang, ayo mas silaturahmi, Bang, sama keluarga abang di sini, sama warga di sini semua. Cakep itu, Bang. Terus, Bang, mau ngapain lagi, Bang? Nih, Bang, ini yang penting nih, Bang. Abang beli gobangan beli lemari, bawa sepikul kelapa muda. Ayo sama rombongan sengaja datang kemari. Mau nganter nih, Bang, si Raja Muda. Mau nganter si Raja Muda, Bang. Iya. Coba, Bang, lihat, Bang, Raja Mudanya. Ganteng, Bang. Iya, Bang. Sepikul kelapa muda, Bang. Taruh lemari, tutupin kain. Abang datang kemari sama Tuan Muda mau ngapain, Bang? Oh, emang abang belum tahu, Bang? Nanya aja, Bang. Bang, paya matang beli borongan, bawa ke kota buat kegawan. Ayo datang bawa rombongan, mau minta Bang sabar, Bang, punya anak perawan. Mau minta anak perawan, Bang. Iya, Bang. Perawan yang mana, Bang? Cakep. Yang cakep. Iya. Dan sini, Bang, yang juga cakep, Bang. Iya, enggak nanya kali, Bang. Bang, Eh, burung nuri terbang kawan, terbang tinggi susah ditangkap. Abang datang kemari mau jadi perawan, emang di Condet gak ditangkap, Bang? Abang bisa aja. Banyak sih, Bang. Stok habis kali, Bang. Bang, burung nuri jangan ditangkap. Biar bernyanyi di atas dahan. Di kampungnya sudah Condet bukan gak ada yang cakep, tapi ini Bang Azami udah gak tahan. Busut. Lu udah kencang banget, Bang. Ini dari jam 3 pagi udah mandi nih, Bang. Ya, Bang. Bang, mateng-mateng rambutan coklat, ada juga rambutan nyonya. Kayaknya abang datang udah telat, Bang. Perawan di dalam udah punya, Bang. Waduh. Bang Azami lanjut pulang. Pulang lah. Lanjut malu orang Condet pakai pulang. Bang kerucut kuburan Cina, kuburan Islam ayo yang ngajiin. Ayo gak takut perawan di dalam ada yang punya, biar bagaimanapun Bang Azami tetap mau jadiin. Buset deh. Mau diem-diem apa terang-terangan, Bang? Terang-terangan boleh, Bang. Bang, kuburan Islam memang ente ngajiin, Bang. Batang kelapa banyak seratnya. Kalau emang abang ketemu jadiin, ya kuda syarat, Bang. Pakai syarat. Lah iyalah, Bang. Ditanya orangnya berani gak? Tanya, Bang, berani gak? Kayaknya si Condet sih, Bang, gak pakai mundur. Bang, ayo kemari udah terlanjur proses sampai sini abang bikin susah. Jangan sampai nih rombongan sama tuan muda ayo merasa reseh. Sekarang abang sebutin semua syarat-syaratnya, jangan sampai ada yang tersisa. Akhirnya abang mau tahu syarat, Bang. Bang, salah urat bukan kepelintir, nggak usah diurut cukup, ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua Bang Azami udah siapin. Udah komplit, Bang. Komplit. Jadi abang mau tahu syaratnya. Coba, Bang, abang sebutin, Bang. Bang, ini syarat rada berat tapi ringan, Bang. Ya nggak apa-apa, yang penting. Bang, beli coklat di pasar Kranji, bawahnya kudu dipikul. Tuan Galuh tahu nggak? Beli coklat Di pasar Di pasar Kranji, Kranji. bawahnya kudu dipikul. Orang sekarang tinggal kecil-kecil Gojek nyampe. Maksudnya bukan gitu, Bang. Apa tuan udah bisa sholat, bisa ngaji. Yang ketiga main pukul, Bang. Oh, jadi Bang Azami mesti bisa silat, sholat, Ngaji main pukul. Iya, Bang, tiga aja syaratnya. Bang, yang namanya sholat, yang namanya ngaji. Rumahnya sebelah taklim, Bang. Mainnya dari pagi di situ, Bang. Main doang, aku juga bisa kalau main mah. Kalau pulang lewat musola. Lewat doang. Masa nggak bisa ngaji? Bisa kalau tiga, Bang? Yang apa ya? Yang main pukul. Main pukul. Bang, punya tanah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Nggak sempurna, Bang, aku Betawi kalau nggak bisa main pukul. Malu-maluin aja. Jadi sanggup, Bang, tiga satu itu, Bang? Insya Allah, Bang, yang namanya silat, yang namanya sholat, namanya ngaji, main pukul. Insya Allah Bang Adami ada modalnya, Bang. Rumah gedongan atau bilik, Bang, dicabutin semua paku-pakunya. Dengan mau rombongan bawa balik, Bang, dobrak, Bang, pintunya. Orang dandan dari jam 3 pagi, suruh balik. Pulang aja, Bang. Bang, rumah gedongan atapnya bilik. Alang-alang nunggu di sawah, Bang. Daripada nih rombongan yang bawa balik, nggak pulang, Bang, tanpa nyawa. Buset deh, nah udah ditaruhin, Bang. Gimana, Bang, boleh masuk? Bang, kuda lumping dari Tangerang, Bang. Kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping datang nih, Bang. Kalian dulu jagoin gua satu persatu, Bang. Oh, udah jagoannya, Bang. Ada lah, Bang. Bang, lihat bintang berawan-awan, ayo hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Jatuhin satu persatu. Jagoannya mana, Bang? Ada. Gimana, Bang, boleh masuk? Ih, belum, Bang. Ini, Bang, buat dengan ini, Bang. Berani, Bang. Eh, saya berani, Bang. Bang. Berani lah. Ini nggak ada yang gantengan dikit. Eh, Bang, semut banget warnanya hitam. Jangan lupa dikasih lagi. Nih, Bang, jangan lupa menghitam. Lu lihat dong kayak sama Blondie. Dari gunung ngeliatnya. Udah, Bang, suruh pulang ya. Lu galak banget sih. Gak sabaran habisnya. Kayak makan tahun. Ah, kan? Alhamdulillah. Kalah, Bang, pulang, pulang, Hei. Pulang udah. Jadi ngantuk, Bang. Bang, diketekin pada bantuin. Nggak ada. Gimana, Bang? Udah, Bang. Udah menang, Bang, ya? Masuk lah. Hei, kalah itu, Bang. Masih banyak uang. Bang, pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kak. Ini satu kalah gua nggak bingung loh, masih banyak jagoan gua yang lain. Cepat, Yang mana lagi, Bang? Cepat Bang Adami udah mau masuk. Nih. Nah, ini suruh apa Bang. lagi? Kesian bener ngeliatnya gua. Udah, beri aja cepetan, Bang Adami udah mau masuk. Kalau lagi meleng. Ayo. Nah. Bang, mati, Bang. Bang, enggak, gua masuk bantuin, Bang. Oke. Udah kita masuk, cepetan, Bang Adami udah. Ayo. Sedih, Bang. Udah, Bang, ayo masuk. Hei, masih ada satu lagi tuh, Bang, yang Nah. kedua, yang belum kalah. Jadi kalau ini kalah masuk. Ya, Ayo dong, lo cepetan nih. Nah, ini andalan gua, Bang, nih, Bang. Kalau kalah pulang berarti ya. Bang, burung cawan muter-muter, lihat bangkai di atas kali. Perawan mana nggak gemeter, lihat jagoan gua ganteng sekali. Yeah. Udah, Bang, lu kalahin sebelum pulang. Kita keburu datang. Oke, gua dulu, Bang. Udah belah-belah palanya. Nah, ya dia. Bang, bang, ambil plastik, bikin 13. Plastiknya habis, Bang. Hei, Bang, lu kalah. nah, Nah, gua cuma ngomong doang perjanjiannya. Bang, gimana? Kayaknya syarat udah Jagoan semua. abang terakhir, ayah udah rubuhin. Jadi semua syarat ayah udah penuhin, Bang, ya. Iya, Bang Azami boleh masuk dong, Bang? boleh. Benar nih, Bang, boleh masuk? Boleh. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga atuh tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang mangga, Bang. Nanti yang kayak gini yang ada harap-harapin. Oh, alhamdulillah Bang Azami, kita udah boleh masuk. Tapi sebelum masuk, saya pesan sedikit, Bang Azami. Kue putu, putu mayang, putu atuk, tolong ambilin. Kalau Bang Azami mau jadi mantu-mantu yang disayang 5 waktu, jangan ditinggalin. Kelapa muda dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Kita doakan tuan muda berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Kue lepet rasanya enak, makannya pagi buat sarapan. Kita doakan biar cepat dapat anak yang berbakti di masa depan. Makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayo datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Ayo, Bang, masuk, Bang. Alhamdulillah ya Bang Azami. Burung pelatuk, burung cendrawasih, mohon Bang ayah masuk, mohon permisi, Bang. Terus pantengin channel Palang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Panteng terus, aja gile, aja gile, aja gile, bravo.